Hughes eto, heibio i Sherborne, Hughes o bellter, i anelu yn clymannu ddiad arbennig o dda! Perffaith gan Danny Hughes! Ciani tackle hyfryd gan Danny Hughes! A mergyd gan Danny Hughes! A gol! A dyna chi be ydi gol gan dîm. Ac mae'r stori yn gwella ac yn gwella. Hughes yn mynd amdani! I gefn y rhywun! Crawford yn ei gosod i Danny Hughes, o dyna chi gol gan Danny Hughes. Williams yn ei gosod i fynd adfediad Danny Hughes. Hughes am y drydedd, a mae Llandudno wedi ychwanegu'r drydedd gol. Mae i gafodd y cyliad, mae nôl mewn at y posting dosa, mae'n gyfle i hwnnw, ac mae'n gol i, ac mae FBI Llandudno yn breuddwydio.